Ncallah ad nexdem aseɣti n ukayad n lbak. Rjuɣ ad d-tkecmem ad d-ɣreɣ aḍris wagi nexdem dagi, Yir tamuɣli. Ma ẓriɣ ara ma tkecmem-d ad nebdu neɣ. Aḍris Yir tamuɣli. Duc, ɛeslama, azul, attan d 4 u 2 ddqayeq. Tu es exact, tɛerfeḍ, ḥemmleɣ akka-agi 4 d 4. Yir tamuɣli, ad d-ɣreɣ aḍris-agi, sakin ad nexdem aseɣti plutôt. Win i yesɛan asteqsi ad d-yesteqsi. Ad d-ɣreɣ aḍris-a. Massi d aqcic izedɣen tama tayeffust n uxxam-nneɣ. Tafekka-s d taqewwant, d netta akk i yeččuren deg tneɣrit-nneɣ. Ula deg uɣerbaz, d bu leḥnak, zgan d izeggaɣen. Allen-is d tiglayanin, anzaren-is d ihrawanen, ttbanen-d d irqaqen imi hraw wudem-is. Massi yettlusu kan iselsa n waddal. Acebbub-is d aberkan yebren amzun d tixutam. Massi d imsetḥi, ula d tezweɣ-nni n tewjatin-is d tezweɣ n leḥya. Ziɣ d tezweɣ n leḥya, allaɣ-is ibubb anfafad n tugdi d uɛekki armi yuɣal d agugam, ur ineṭṭeq, ur issenṭeq, ur ittxalaḍ ara. Ittwaɛzel am tmellalt i d-yeɣlin gar yessetma-s. Anagar nekk i iɛucer, dɣa ula d seg tama-w ḥemmleɣ-t, yeqqel d ameddakel-iw imekdi. Acḥal n wid i yebbehban, amek uḥric iteddu d wungif. Ih ay amdan, Massi ur yelli d ungif, ur yemgarad fell-ak. Amdan d win yesɛan allaɣ, mačči d acu tenniḍ a Duca, flou? Atan axaṭer ilaq ad d-ɣreɣ, donc ur ẓriɣ ara ma tesɛam aḍris-agi. Massi d imsetḥi, ula d tezweɣ-nni n tewjatin-is ziɣ d tezweɣ n leḥya, allaɣ-is ibubb anfafad n tugdi d uɛekki, armi yuɣal d agugam, ur ineṭṭeq, ur yessenṭaq, ur yettxalaḍ ara. Yettwaɛzel am tmellalt i d-yeɣlin gar yessetma-s. Anagar nekk i iɛucer, dɣa ula seg tama-w ḥemmleɣ-t, yeqqel d ameddakel-iw imekdi. Acḥal n wid i yebbehban, amek uḥric iteddu d wungif. Ih ay amdan, Massi ur yelli d ungif, ur yemgarad fell-ak. Amdan d win i yesɛan allaɣ, mačči d win yesɛan tahuski d lqedd. Amdan d ayen ara yemsel ufus-is, mačči d ayen i s-yemsel uxellaq. Amdan d tirrugza, leqder, nnif, tagmat. Massi yeqqar yettkukru. Asmi yewweḍ ɣer taggara n ulmud-is alemmas, yeṭṭef-it waṭṭan n leḥya. Ireggel-as abrid n tuɣalin ɣer uɣerbaz. Yugi ad yeḍfer almud-is alemmas. Yugi ad yeḍfer almud-is, ladɣa imi tennerna tfekka-s, win i t-iwalan yini-as d acbayli n zzit. Nekk wulfeɣ-t. Nekk wulfeɣ-t. Ugiɣ ad ṣebreɣ fell-as. Mi sliɣ s yisalli-a, ṭṭfeɣ abrid srid s axxam-nsen. Yeẓra-yi-d kan, ṭṭreḍqent wallen-is d imeṭṭi. Imeṭṭawen-nni uran-d ɣef yimuyag-is tanfalit-a: "Setḥaɣ ay ameddakel, ttwaḥeqreɣ a Meẓyan." Ḥencceɣ-t-id ɣur-i, nniɣ-as: "Tasmilt mebla kečč ɣucceɣ-tt. Yerna ma teffɣeḍ seg uɣerbaz, d acu ara txedmeḍ?" Yerra-yi-d s uneɣni: "Tudfeḍ-iyi ɣer yiɣes." Adif yuli-t burekku n uɛekki. Ttif tiɣimit deg uxxam wala tuɣalin-iw ɣer uɣerbaz. Nniɣ-as: "Ala a Massi, amrig n tudert-ik d almud-ik, yis-s ara tenɣeḍ s kra n ucengu ara iɛerḍen ad yekcem allaɣ-ik. D almud-ik i d tala swayes ara tekkseḍ fad n tudert." Yerra-yi-d: "Ayen merra i d-tenniḍ ẓriɣ-t. Maca amrig-iw d ilem, yettwarreẓ s tkersi yegguman ad tefsi." Nniɣ-as: "Efsi-tt s ulmud d wallaɣ-ik. Ilaq ad tzegreḍ asif n uɛekki, ɣas yeḥmel, yeččur d ibeɛɛayen n yir imdanen. D almud-ik i d tafat n teflukt-ik, ay amdakel. Massi sferḥen-t yimeslayen-iw, fkan-as tabɣest yellan ahat teṭṭes deg-s, idduqes-d seg tnafa, glan s waṭṭan-nni amcum. Idduqes-d seg tnafa n tugdi, glan s waṭṭan-nni amcum. Azekka-nni yuɣ abrid n uɣerbaz, yegla-d s wallaɣ yeččuren d asirem, iselmaden-is umren mi t-walan, ma d inelmaden llan wid iferḥen akken, llan wid i t-iwalan d tamseḍsut n Ǧeḥḥa. Netta ur yecliɛ deg yiwen anagar deg-i. Wagi d aḍris i d-nefka yir tamuɣli. I tura yettban-d, a Duca? Ad d-ɣreɣ isteqsiyen n uḍris-agi. Asteqsi amenzu, tigzi n tirawt. Kkes-d seg uḍris ayen i d-yemmalen ṭṭbiɛa n Massi. Wis sin, suffeɣ-d seg uḍris sin wawalen d inemgalen. Wis kraḍ, ini-d amek i yuɣal Massi ɣer uɣerbaz. Wis kuẓ, burku, d acu-t wawal-a, amek i yettwaleɣ? Wis semmus, ssegzi-d tinawt-a, amdan d win i yesɛan, amdan d win i yesɛan allaɣ, mačči d win i yesɛan tahuski d lqedd. Massi sferḥen-t yimeslayen-iw, fkan-as tabɣest yellan ahat teṭṭes, idduqes-d seg tnafa n tugdi. Bdu tinawt-a akka, inelmaden sferḥen ad tkemmlem, beddel ayen ilaqen ad yettwabeddel. D netta akk i yeččuren taneɣrit-nneɣ. Beddel amyag n tɣara s warbib i d-ikkan seg-s. Tmanya, semmi-d isumar n tefyirt tuddist, tiniḍ-d d acu i d-temmal tesɣunt i ten-yeqqnen, yebren amzun d tixutam. Sleḍ tafyirt-a wis tẓa, sferḥen-t yimeslayen-iw. Umbeɛd yella ufares n tira, ur ẓriɣ ara ufares n tira, ur ẓriɣ ara ma tellam neɣ waqila Duca ulac-iten irkelli neɣ ala? Ẓẓayet déjà la connexion ass-agi, cwiṭ cwiṭ kan. Wi yellan, ad d-yefk azul neɣ ad t-neǧǧ i tikkelt-nniḍen. Sifax Mɛemmri, aql-aɣ da. Ok, a Sifax. Ad nebdu aseɣti, neɣ ma yella tesɛam asteqsi, ini-ak kkes-d seg uḍris ayen i d-yemmalen ṭṭbiɛa n Massi. Tigzi n uḍris aseɣti, ayen i d-yemmalen ṭṭbiɛa n Massi, Massi d imsetḥi, ur yettxalaḍ ara, yettkukru. Wigi mmalen-d ṭṭbiɛa, mačči d tafekka. D ayen yerzan ṭṭbiɛa n Massi, amek-it, d imsetḥi, ur yettxalaḍ ara lɣaci, yettkukru. Inek wis sin, suffeɣ-d seg uḍris sin wawalen d inemgalen. Uḥric, ungif, rqaq, hraw. Wis kraḍ, ini-d amek i yuɣal Massi ɣer uɣerbaz. Amek i yuɣal Massi ɣer uɣerbaz? Acku iqneɛ-it Meẓyan, ihḍer-as, ur yesmuzgut ara i lehdur n medden, imi amdan mačči netta i imeslen ṣṣifa-s, d Ṛebbi i t-id-ixelqen. Amdan yettuḥasab kan ɣef wayen ara yexdem netta d wayen yellan deg wallaɣ-is d uqerru-s. Inek wis ṛebɛa, burku, d acu-t wawal-a, amek i yettwala? Wa i d-yinin d acu-t burku, amek i yettwala? Burku. D acu-t wawal-agi, d awal? Aha ziɣ, Duca neɣ Sifax. D acu-t wawal-agi n burku? Amek i yulaɣ neɣ amek yettwala? Wa tellam? Heddreɣ weḥd-i, anwa i yellan? Sinon, ad s-nanef i tikkelt nniḍen, atan ulac la connexion ass-agi, cwiya kan lǧemɛa. Ad s-nanef i après.